Burung unik satu ini bisa menyelam dan jago berenang di dalam air. Inilah burung Puffin, si badut laut dengan paruh warna-warni. Mereka hidup di daerah super dingin seperti Islandia, Norwegia, sampai Kanada. Saat terbang, Puffin bisa mengepakkan sayap 400 kali per menit secepat baling-baling mini. Begitu masuk air, sayapnya berubah fungsi jadi sirip. Ia menyelam dalam hitungan detik dan meluncur seperti torpedo kecil untuk mengejar ikan dengan gerakan super presisi. Uniknya, dengan paruhnya yang punya struktur khusus, Puffin bisa membawa lebih dari 10 ikan sekaligus loh.